Zanc nauz aengx kuangx jienv, zanc nauz yie nyanc jienv ninh, dauh nyanc jienv. Good job, good job. Ui, yaac gorngv naaic gengh muonc dingc aqv nor naaiv. Wuov dauh nyanc baaux nyanc wuov dauh. Mangc gaax, ken guqc guqc nyei ken nyei zaux loh. Guqc guqc nyei ken nyei zaux ninh. Ninh taux ndau loh ninh. Ninh cuotv zaux loh ninh. Ui, good job, good job. Naaiv zorqv nyanc duqv nungx gau ninh mangc gaax. O, nzueic gau mangc gaax, daaih saa daaih ziux jienv mangc gaax ninh. Nzueic dingc mangc gaax. Ui, good job, beautiful job, beautiful, beautiful. Nzueic dingc aqv naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv 20 loh dauh. 19 lengh deix hnangv. 19 lengh hnangv. Ok, ok. Daaih ndongc gaux haic, ndongc naaic yauh haic. Yauh jiex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun.